Mojada, güey, la pinche. Ah, sí, pues sácala, güey, de una vez, no. No, ¿verdad? así, güey. ¿Sí? Entonces métela más, güey. Ah, que no se doble. Ya, ya entró bien. Ahí está ya, güey. Ahora dale. Y Ah, eso, sí. el carro. Pero mira, agáchate más, güey. Cállate, güey. Sí, es que tienes que estar acá abajo, güey. Premium, ¿verdad, güey? Abajo, güey. Es que soy ahí Está que... muy cabrón, güey. Que no le chupa nada. Es que no absorbe nada, güey. No le está absorbiendo nada, güey. No está llegando, entonces hay que... Chingaste. ¿Sí, no? No, un poquito más, güey. No te manches. Ahí está. Ya, güey. Pero- Tápale. No, pues ya lo... Dale. ¿Te la apagamos o...? No, hombre, no. Gracias, jefe. A la pinche tierra, ¿eh? Sí, dale. ahorita- Gracias. No, hacemos... Ya, güey. Ya, güey. Verga, güey. No mames, güey. Así lo habíamos prendido aquel día, cabrón. Esta es una opción B para el how to, güey. El pinche precio Ah, me pues gustó. hay que leer. De hecho, se iba a poner así el tema tal cual. How to hacer carnitas a la opción. Ahí va. ¿Sí prendió, güey? Ahí abajo. A ver, con tu cartonzote, güey. Síguele. Dale, tráele el turbo, Esta es la opción C dentro de las formas de soplarle, güey. Víctor Soplador. Pinche cable. Lo único interesante que me gustó fue el pinche brazo robótico, güey, que te puedes jugar con él.